Taata nitukusiima habw'embabazi zaawe nyingi. Onyumizibwe oheebwe ekitiinisa Ruhanga ow'omu iguru. Onyumizibwe oheebwe ekitiinisa iwe ayagambire leka habeho ekyererezi kyabaho. Iwe ayahangire ebintu byona ebikurorwa n'ebitakurorwa, ebiyanja ebikooto Mukama, ebi, ebicu, omusana n'omwezi byona niiwe wabihangire Mukama. Onyumizibwe iwe anyakuli haiguru muno. Nooha arukwingana Taata omu ibara lya Yesu? Ekiro kyati Mukama twizire kusabira abaana baawe abasibirwe kuraba mu bintu ebi baziikire bakyali bato rundi bakuzire, byona ebyaziikirwe ha kulemesa abaana baawe. Ekiro kyati Mukama ntusaba omusisa gwawe ogw'omu iguru gutere ebituuro ebi byona, gutere ebintu ebi byona ebyaziikirwe omu ibara lya Yesu, kandi abaana baawe batunge obugabe ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Abo abasazirweho isoke baliziika, abaziikiirwe engoye abaziikiirwe obuhali obw'omunda, abaziikiirwe ebitabu byabo byabalemesa kusoma, byabalemesa kukurakurana. Ekiro kyati Mukama w'abakama ntusaba amaani gaawe agahumbwire Kristo omu bafu, amaani gaawe aganyakusumurra, leka gasumurre omusaija onu, leka gasumurre omukazi onu, leka gasumurre omwana onu, leka gasumurre omugurusi onu omu ibara lya Yesu. Byona ebyaziikirwe kulemesa obwomeezi bwabo, ekiro kyati nitubimamaramu amaani. Ekiro kyati nitubimaramu amaani, byona ebyaziikirwe kulemesa sente zaabo, ekiro kyati nitubimaramu amaani omu ibara lya Yesu. Ebyaziikirwe omu bituuro, ebyaziikirwe omu biina, ebyaziikirwe omu maizi, ebyaziikirwe omu miti, ekiro kyati nitubisazaamu. Endagaano ezi nituzisazaamu, endagaano ezi nituzisazaamu, endagaano ezi nituzisazaamu. Ebyoto byona ebyahemberwe kulemesa abaana baawe, Ekiro kyati nitubyokya n'omurro. Ekiro kyati nitweta omurro gwa Ruhanga omwomezi, gubyokye gubimareho omu ibara lya Yesu. Gwokye n'abo abakubicumika omu ibara lya Yesu. Ebyoto ebyahemberwe kulemesa abaana baawe kugenda mu maiso. Ekiro kyati Taata omu ibara lya Yesu, amaani gaawe, amaani gaawe nigasumurra abaana baawe omu ibara lya Yesu. Ebyoto ebyalemeseze kuswerwa, ebyoto ebyalemeseze kuswera, ebyoto ebyalemeseze kuzaara, ebyoto ebyalemeseze kusoma, ebyoto ebyalemeseze kutunga emirimo, Ekiro kyati nibikwata omurro omu ibara lya Yesu, nibikwata omurro omu ibara lya Yesu, nibikwata omurro omu ibara lya Yesu. N'abakubicumika bakwata omurro omu ibara lya Yesu, bakwata omurro omu ibara lya Yesu. Mukama abakama, ekiro kyati ntusaba amaani ag'esagama ya Yesu gasweka abaana bawe Mukama, gasweka abaana bawe Mukama. Omunyanzigwa tiyabarole aba babaire nibarumbwa amarogo ababaire nibaroota ebirooto ebibi mu ekiro, abakurumbwa amarogo ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Amaani ag'Omwoyo Arukwera gaizire kusingura amaani ag'omunyanzigwa, amaani ag'Omwoyo Arukwera gaizire kusingura amaani goona agabaire ngabarumba, amaani ag'omu maizi, amaani ag'omu bituuro, amaani ag'okuzimu, amaani ag'omu mwanya agabaire ngarumba abaana baawe. Ekiro kyati nitugasiba omu ibara lya Yesu, nitugasiba omu ibara lya Yesu. Nitugaragira kuruga mu bwomeezi bwabo omu ibara lya Yesu. Yesu Kristo akabajuna, Yesu Kristo akabasumurra. Baibuli negamba ngu ogwo Yesu oyafaireho obugabe abawa obugabe mali. Ahabweki ebirooto, ebirooto ebibi tibiine busobozi, tibijja kuhikirra omu bwomeezi bwabo omu ibara lya Yesu. Ebirooto eby'okufa tibijja kuhikirra omu bwomeezi bwabo omu ibara lya Yesu. Ebirooto eby'endwaire ezikutiinisa tibijja kuhikirra omu maiso gaabo omu bwomeezi bwabo omu ibara lya Yesu. Mukama abakama, ebiro byabo eby'obwomeezi bihangemu obwomeezi bwawe omu ibara lya Yesu. Ebiro byabo eby'omu maiso bihuhemu obwomeezi bwawe omu ibara lya Yesu. Ebiro byabo eby'omu maiso bihuhemu obwomeezi bwawe omu ibara lya Yesu. Barubate mu maani, barubate mu bumanzi, barubate omu kumanya ngu Kristo akabafeera okubaha obwomeezi, okubaha obusinguzi, atali kubagarra enyuma, atali kubaita batakabaire omu ibara lya Yesu. Mwoyo Arukwera wa Mukama, rubata mu bwomeezi bw'abaana baawe ekiro kyati. Mwoyo Arukwera wa Mukama, leeta obusinguzi mu bwomeezi bw'abaana baawe ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Mukama abakama, ababaire baceke leka babe b'amaani omu ibara lya Yesu. Mwoyo Arukwera ekiro kyati rubata. Mwoyo Arukwera ekiro kyati rubata. Mwoyo Arukwera ekiro kyati rubata. Leeta amaani gaawe amahyaka, leeta amaani gaawe ag'okusumurra, leeta amaani gaawe ag'okwimukya, leeta amaani gaawe ag'okusumurra omu ibara lya Yesu. Nitukusiima Mukama w'abakama habwokuba otuhaire obusinguzi. Onyumizibwe oheebwe ekitiinisa iwe anyakuli haiguru muno. Omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu tusabire. Amiina.